Tassaniipput pitsaaliuinermut ataatsimiititaliami assigiinngitsut, Kriminalforsorgi, politiit, peqqinnissaqarfik, kigutileriffik, skolefik. Suna eqqaamalluanngilara katersortarfiup allilerneqarnissaa eqqartorpoq ukiut arlallit. Misissuataarneqarpoq. Pilersaarusiorneqarpoq annertuumik. Taava piviusunngorpoq. Tassa imaakkami taamanikkut siullermik katersortarfik taammata. Taava aningaasat aatukkat. Taamanikkut Anguteraq Davidsen landsrådimi ilaasortaavoq. Aningaasanik atu 300.000-iunerput taamanikkut uanga soorunami taamanikkut naluakka. Taakkua atornerani Anguteraq nakkutilliisutut ila landsrådiminngaanniit ukiut tamakku ilaasortaavoq. Qinigaanani ilaasortaaqatigiuarparput aammalu siulittaasuusarluni. Taava amerlaqaat siulersuisuusartut ullumikkut amerlanerpaarpaat qimagunnikuupput taavalu ukiut kingulliit ilisimasaqarnerusut aamma siorna qimagupput. Taavalu makku siulersuisuusimasut uagut naluagut taamanikkut 50-ikkut ingerlaneranninngaanniit, nalulluinnarpakka 81-imi ilaasortanngorpunga. Aamma siulersuisooqatima taakkua 81-iminngaanniit ilisimanngilaat. Makku protokolitoqarsuit suminngaanniit aallartittut. Taamanikkut katersortarfik nutaaq kiilerimi samani imaattoqarallarmat, kiassaateqarallarmat. Ilaanni ukiumi qiianartorsuusarpoq, ilaannilu tujorminartarluta qammertoortarlutalu. Kisianni tupinnaqaaq taamanikkut siulersuisuusarsimasut aammalu qanganngoreersut qanoq suleqatigiilluarsimatiginerat. Oqallittarpugut soorunami ilaatigut akerlerikkujuttarluta kisianni nuannersumik tamatigut naammassillugu. Tassalu nuannersumik suleqatigiittarpugut pingaartumik nalliuttorsuit nallileraangatta katersortarfiup anersaatoqarivaa. Juullileraangat meeqqat orpiliartillugit. Imaat, inersimasullu juullerpalaartillugit. Taanna kissaatiginnaqaaq uagut qimagukkutta taanna ingerlattuaannarneqarnissaa peqqutigalugu meerarpassuit nissimaalerlutik nuannersorsuarmik maani peqatigiittarmata. Ukiulli massakkut taamanikkut suleqatigiittarneq ikioqatigiilluinnarluni, akaareqatigiilluni, imaanngitsoq siulittaasoq imaluunniit aningaaserisoq. Kisianni kukkugaangatta kukkusarpugut, aamma kukkugaangatta paasigaangatsigu akuerisarparput. Massakkut taamanikkut eqqaallugu kingumut tupinnaqaaq suleqatigiinneq nuannersimassusia, ullumikkut pissutsit allanngorluinnarput ajoraluartumik. Tassa uanga eqqarsaatigivara qimattariaqalerlugu ukiorpassuanngortut. Massakkut ukiut kingulliit nutaaginnangajaapput siulersuisut. Kiserngoruteqqagamalu. Taavalu ukiut tulleriit pingasut nutaaginnangajaavugut akut imaattunik. Taama annertunerusumik eqqartorneqanngilaq. Aamma massakkut katersortarfik iseruminarlunilu pigaluarpoq kisianni ullumikkut nalunngilarput aamma pissutsit massakkut kiilerisanna isumaqarluinnarpugut oqoqartoq. Uagut pingaartumik maaniikkajunnerusugut malugisaleratsigu uangalu massakkut ullut tamakkorpiuut maaniinnertinninngaanniit isumaqartuarpunga oqoqartoq. Tassa siulersuisunngortussat nutaamik neriussaagut pilersaarutit allat aammalu suna tamarmi soorunami akeqarpoq tapiiffigineqarneq ajorpugut, ulloqartarpugut isertitakitsunnguulluta, ulloqartarpugullu ilaanni ingerlalluarluta. Massakkunaasiit siumut ingerlavoq, pissutsit Tassami aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu, una eqqarsaatigalugu tapiiffigineqarneq ajorpoq. Taavalu tassa isertitat aallaaviusartorujussuuvoq, tassa kisianni ataqqilluinnakkagut aakkua atorniarneqarpat nalliuttorsiorfigalugu, akunnaalliliisoqarpat imaluunniit pingaarutilinnik taakku katersortarfiup atugassaraluani nammineq tunniuttarpaat. Aamma allaat oqaluffik nutarterneqalermat allinneqarmat allaat una oqaluffittut ilisiartorfittut atorneqarnikuuvoq. Pisorpassuusarput, taamanikkulli siulersuisooqatigisimasakka ilagigaluarukkit oqaluttuassarpassuaqaraluarpugut. Kisianni tassa nuanneqaaq taamanikkut suleqataasartut ullumikkut pissutsit nalunngilarput allanngorluinnarput. Aamma siulersuisooqatigiissagaanni ataqatigiilluinnartariaqarami siulersuisut akunnitsinni ataasiinnarluunniit pissusissaanngitsumik pisoqaraangat siulersuisut nutaamik sunniuttarput. Kisianni ukiuni siuliini suleqatigisimasassarpassuakka qanganngoreersut ilaalu massakkut amerlanngitsunnguit uumasut qutsavissareqaakka nuannersorsuarmik suleqatigiittarsimagatta. Tassaaku uku nammineq uanga ataatsimiinnerit assigiinngitsullu pisartut nammineq pigisakka akornanniittoqarmat malitassannguarput agguaassinermi programmi qinerlugu. Ilaanneeriarluni soorunami allatulli peqatigiiffittut ila qisuariartarput assigiinngitsorujussuarnik. Taavalu ulloqartarpugut katersortarfik iseruminarluinnartarpoq. Oqareernittut taamanikkut nutaanngikkallarmat allatut ajornartumik iseruminaattarpoq qiianarneralu aammalu taanna ukiut arlalinngortut ila qisuariaatigisartagaa tipparuttornerata nalaani. Siulersuisuulluni ilungersuaannartorujussuusimavoq peqqutigalugu tip allaat imatut oqartoqartarpoq. Tipersuaruna siulersuisut sungiusimaannaramikku soqutigiunnaaraat ilungersungaarluta pisarluta. Allaat tassa nuannarisarpaat qiimalluta, nuannaarluta isertut kiinnerfigisaratsigit. Tassa taanna pingaartorujussuuvoq pissutsit ukiut tulleriinni allanngoraluartut kingumut aamma massakkut taamak ilaasortatsinnut kiinnertarnerput neriussaannga aamma siulersuisunngortussat. Taamatut kiinnertarumaartut nuannarisarpaat massakkut soorunami apeqqutaasaqaaq suleqatigiinneq. Aamma massakkut iseruminartarpoq soorunami aamma apeqqutaasaqaaq nakkutilliisoq. Taassuma suliaa pingaartorujussuupput. Ikioqatigiinneq siulersuisuni. Soorunami nakkartarlutalu nuannaartarpugut. Taavalu aamma suliffeqarfiit atortarpaat kommuniminngaanniillu pinaveersaartitsisut allallu assigiinngitsut napparsimmaveqarfimminngaanniit paasititsiniaanerit assigiinngitsorpassuit atortarpaat. Kisianni tassa ilumut nakkutilliisoqanngikkaanni piffissalimi siulersuisoqanngikkaannilu ataqatigiissunik ingerlaffiusimassanngikkaluarpoq ullumikkut. Suliffeqarfinniit neqeroorutigineqartut paasiniaaffigineqarsinnaasut arlalissuupput. Tamakkulu ilaat paasiniaaffigaagut sunik neqerooruteqarnersut. Ilumoorpoq atorneqartuarpoq, ilaanni ilungersuaannartarpoq. Tassa imaappoq atorneqaraangat Ilaanni ullut tulleriiginnavillugit atorneqartarpoq, soorlu arfininngornikkuunnguaq fisterfiuvoq. Taava aqagu kuisitsisut atussavaat. Unnuami allaat suliartortariaqartarpoq asaasoq, taanna pisinnaanngippat uagut siulittaasoq, ilaannilu aningaaserisoq, ilaanni unnuami ullaassakkut asaajartortarpugut peqqutigalugu aqagu atuisussat tigussammassuk piareersimasoq. Atorneqartorujussuuvoq. Aammalu makkua nalliuttorsiornerit annertuut. Ataqqisaqaagut, atorluarneqaqaaq. Kisianni aana ajornartorsiutigisartagarput qitittoqartillugu, taamanikkut nipilersortoqartillugu imigassartalimmik atorneqaraangat. Pakatsiffigisartorujussuuarput suli allaat aserorterinerit suliarujussuusarlunilu aningaasanik nalillit. Sapinngisamik tamakku ingalassimanniartalernikuuagut. Pikkunarami imaakkami tassa eqqaariikkattut katersortarfik taperneqarneq ajorput, nammineerluni ingerlavoq. Sulisoqarpugut. Sulisut akilertarpagut, innaallagiaq kiassarnerlu akisoqaaq. Ilaanni inuuttuullutoorluinnartarpugut, kisianni aasiit massakkut ilorraap tungaanut ingerlaqqilerpugut. Nuannaarutigineqartarpoq aamma qujasaqaat pingaartumik massakkut atuisimasut nuannaralugu iserfikkuminarnerat, kisiannili aana aamma ajornartorsiuterput ajortarpoq. Pigisat annissimagaangamikkit naamik tigunngilagut. Ikiliartorneri. Tassalu nalunagit taakkua attoraat, kisianni utertitsinatik pigisat nukukkiartuaartarput ukiullu uku kingulliit, pingaartumik ukioq manna ukioq qaangiuttoq. Nutarteriuarpugut, taarsersorpagut, qerititsiviit allallu kissarsuutit allallu erruiviit akilersinnaasagut nutarterpagut. Aamma nipilersornermut pikanilu atortut nutaanngitsorsuanngoramik iluarsartariaqarlutillu massakkut bestilliinikuuvugut tikeriarpata nutaanngussaaq, tassa akissaqartilluni nutartigassat nutarterneqarput ullumikkut. Qanoq pingaaruteqartigaa soorlu taamatut nutartererusaarnissaq? Pingaartorujussuuvoq atuisartunut. Peqqutigalugu fisterfiusarpoq, nalliuttorsiorfiusarpoq aammalu allatut ataatsimiiffiusarpoq, assigiinngitsorpassuarnik atorneqartarpoq. Imaappoq iseruminartuunissaa ipiitsuunissaalu. Pingaartorujorujussuuvoq soorunami imaappoq sulisoqarpugut. Aammalu siulittaasuugaanni alakkartuartariaqarpoq. Sulisunnguagut ikiussagutsigit ullut tamaasa ngajaasami tamaaniittuummata. Aqqusaartariaqartarput amigaateqarpoq ajortoqanngilaa. Kisianni tassa ukiut siuliini nakkutilliisuuerunnitta nalaanni pikkunarsimaqaaq uangaalluni. Mobiili tigummivara allaat unnuami sianertut annilaartarnartaqaaq eqqissisimaneranilu pisoqartuartuugami. Taava pingaartumik una alarmi aallaraangat taamanikkut eqqissisimaffiuneq ajorpoq, massakkut iluatsippoq. Iluatsinnikuuvoq falsk alarmi appiunnaarami. Tassami appikkaangat uagut nalusarparput angerlarsimaffinni aatsaat qatserisartut takkupput ikuallattoornermut soqanngitsoq sunaaffa kukkunermik peqqutilik. Tassalu aningaasarpassuarnik akeqartarput taakkua. Tassa tamakku taamanikkut aningaasarliornerup nalaanni peqqutaanngitsuunngillat, kisiannili qujanartumik oqareernittut ullumikkut ingerlalluarpugut. Kisiannili ajornartorsiutaasaqaaq siulersuisoqarniarneq. Pikkunartaqaaq. Soorlu makku iikkamiittut ilusilersukkat oqaluttuarisinnaaviuk? Aap, taamanikkut eqqaamanngilara ukiut sularpiaasoq. Tassa pilersaaruterineqalerpoq pinnersarnissaa. Kristian Lennertip suliaralugu aallartippaa. Aningaasarpassuarnik akeqanngilaq. Aningaasarparujussuarnik akeqanngilaq. Nammineq qalipappaa soorunami akissarsiaqarpoq taakkununnga naleqqutinngilluinnaqqissaartumik. Taakkorpassuit tamaasa suliarivai. tupinnaannartumik. Taavalu ukiut kingulliit iluarsisariaqaleraangata aaqqissuuttarpai. Kisianni ullumikkut aamma utoqqanngorpoq. Taamaammat eriagisassatut uanga isigeqaakka taakkua. Tupinnaqaaq. Ullumikkut suli soorlu ukiut taama amerlatigisut imatut allanngorneqanngillat. Tassa Kristian aamma qutsavigisassaraarput. Aamma maani nakkutilliisuunnikuuvoq ukiut arlalissuit. Tassa Kristian suliarivaa tamakkua. Soorlu katersortarfik manna inuimita qassit missaanni isersimaffigisinnaava? 150 missaanni. Una atoraangat pinngalu. Tassa massakkut inatsisit imaakkamik, ila inuit ima amerlatigisut isersimasinnaapput. Aamma nikorfasut ima amerlatigisinnaapput. Arlaatigut ajutoortoqassagaluarpat. Taanna ataqqisoorujussuuarput. Sapinngisatsinnik pingaartumik qititsisoqartissatillugu imaluunniit taamatut. Taanna pingaarnerpaasarpoq ilisimatissallugit ima inuit amerlatigisut isersimasinnaapput, nakkutilliisoqarluarpat aatsaat taamatut imigassartalimmik qititsitsisinnaapput. Tamakku pingaaruteqartorujussuupput tassa. Tamakkerlugu amerlanerpaamik pinngalu nerrivilerpat unalu 150 missaanni. Tassa amerlanerpaamik. Taanna ataqqisartorujussuuarput. Ilaasortarpassuaqarpugut 600 missaanni. 607 ukioq manna, ukioq qaangiuttoq. Tassa ilaasortat allanngorartarput taamatut. Tassa imaappoq ilaasortat aningaasaqarniarneq napatippaat. Tassa ilaasortaqarsimanngikkutta atuisartoqarsimanngikkuttaluunniit aningaasassaqanngilaq. Tamatumuuna ilaasortaaneq qanormita akiliiffiusarpa? Tassa ukiumut ilaasortat ukiut arlalinngorput, ukiumut 20 kronertarput. Tassa ukiut naallugu. Massakkunaasiit tassa aallartereerput ilaasortanngortut. Tassa bingokortitsigaangatta ilaasortaanngitsut aningaasartaat tigusinnaanngilaat. Ilaasortaannartik takutikkunikku pingaartumik kingullinnattut ilaasortaappat aatsaat tunniutissavarput. Aamma pikkunarnikorujussuuvoq skatteqalermat, skattit atunngikkallarmat taakku ingerlanerit ajunngillat, kisiannili skatteqalernerup nalaani tassa siulersuisuniinnitsinni pikkunartorsiortorujussuunikuuvugut. Taamanikkut samungarsuaq suut taaruttarpoq, qaqeqqittarpoq, imatut oqartoqarneq ajorpoq, siulittaasoq-una pisuusoq imaluunniit aningaaserisoq. Kisianni imaappoq siulersuisut suut tamatta tigusarparput. Ullumikkulli taamaattoqanngilaq. Tassa uani oqaluttuarineqarnerani holdkoqqap allaaterisaani siullermik amerloq amerluusimavoq. Taava tamatuma kingorna tassa taakkua Pereermata katersortarfittaarniaqatigiit immaqa uanga tamakku ilisimasaqarfigilluanngilakka peqqutigalugu 76-imi maanga nuukkatta. Aatsaat tamatuma kingorna tamakkua ilisimasaqarfiginerugakkit. Immaqa ullumikkut inuusut suli pisinnaasoqassagaluarpoq oqaluttuassartaa. Ilassutigerusuppara ullumikkut inuusut siulersuisuusarsimasut massakkut maanga akulerukkunnaaraluartut. Sivikinnerusumillu siulersuisuusarsimasut. Suleqatigisimasarsimasakka tamakku. Qutsavissareqaakka. Taakkuuppullu aamma tapersersuijuartut. Pingaartumik uku kingulliit kiserngorunnikut. Qujanarujorujussuaq taamanersuakkulli suleqatigisimagassinnga. Aammalu ilissiuvoq maani uanga massakkut siulersuisuni siulittaasuuninni tapersersortigisimasakka qujanarsuaq. Aamma Sisimiormiut qutsavissarivagut aammalu pilluaqqorusuppakka. Suliaasimasut taamanikkut ukiorparpassuit 22-minngaanniilli piumassuseqarsimassusii Sisimiormiut. Qanoq inerititaat ullumikkut kusanartigisoq. Sisimiormiut toqqat qujanarsuaq. Qujanarujussuaq.